bien à tous, vous êtes à la punch. C'est son anniversaire, je peux passer un maximum de bruit. Oh oh Warner 5-7, c'est de la bonne musique, Studio for One. Oh, le chien, vous êtes là encore. À ma gauche, Marcel Lupin, 5-9-4-5-0, 54. Merci à ceux qui sont venus du 9-4, ceux qui sont venus du 9. Toujours aussi gentil. Vous connaissez mon adversaire, qui est beau ce gars-là. Ça a son importance. Chaque fois qu'elle voit tous, on galère. Là, c'est bien. Oh oui. Vive. La voix comme le petit. Je commence. Écoutez bien, je commence un impro pour préciser. La scène, j'espère que t'as bien taffé ta rime. Devant moi, tu joues les durs, mais tu resteras une tapée ta vie. Tu veux que je t'explique un truc? La différence avec Gaudier, c'est que si toi t'es mon beau-père, t'as un cinquantaine et je viens de me taper ta fille. Oh, à la base, on devait être main event, pour les gens qui savent pas. Mais toi, t'es pas un gars présentable. Moi, un infréquentable. La victoire n'a rien changé en toi, mes couplets, je vais te rentrer dans le crâne. T'as de la chance ce soir, remercie Gaudier. C'est la première fois qu'Avidor t'a pas refoulé en boîte. Je t'explique, je sais pourquoi t'es un mec serein à la scène. C'est que dans ta jeunesse, tu t'es fait assez taper, que t'as un passé froissé. Ce soir, je viens faire le ménage des MC et je vais t'enfoncer un putain de bâton dans le cul pour passer le balai. Yo, yo. Attends. Yo, je t'explique, moi quand je rappe, je rêve d'un public qui se marre. Toi, je te regarde, je trouve tes limites bizarres. T'es tellement maigre et fin, quand tu bois, on voit le liquide qui passe. Tu vas pas tenir comme si tu bossais à France Télécom. Je suis venu ce soir pour virer cette conne. Je t'ai dit, t'es tellement mec, je peux te faire une radio avec le flash de mon téléphone. Yo, tous les jours j'agite ma mine sans arrêt. Pique pas ma rime, enfoiré. T'es qu'une sale bitch dans l'arène. En écrasant, oups, on écrase ta mamie en Touareg. Excuse-moi, yo, j'en ai rien à foutre que ce pouf on clash. Allez petit, pile-moi tout ton sac. Fuck toi et tout ton rap. Avec mes cousins à tous dans la bouche de ta pouffe, on crache. Ouais. Tout à l'heure, sur les sièges, regardez mon frère du coin de l'œil. Il sort une feuille, se roule un spliff et se met contre un mur tout seul. Il répète son texte, tire une bouffée, gorgée de Skype pour se chauffer. Lui qui rêve de trophée, qui se pense à tort trop frais. Ça va refrain, lui demande Gaudier. Non, en fait, c'est pas ça qu'il lui a dit. Ça va fiston, lui demande Gaudier, attiré par l'odeur de la drogue. Fais-moi juste tourner ton joke, mon pote, c'est sûr que je t'accorde mon vote. Public, vous voyez le vice. Mesdames et messieurs, ce soir je devrais gagner d'office. J'affronte le beau-fils du mec qui organise. Je pourrais être ta maman qui organise, jamais tu ne me vaincras. Je suis comme les forces spéciales algériennes, je ne négocie pas. À essayer de vouloir me battre avec tes vieilles punchlines, petit, la route est longue. Comme essayer de battre Forrest Gump au ping-pong. T'es comme ces sacs Vuitton qu'on achète 5 euros chez les Chong. T'es qu'une contrefaçon, un sale tricheur comme Lance Armstrong. Ce mec-là, c'est le seul travelot qui se déguise en Lascar. Même s'il est un peu talot, c'est la petite meuf de la star. Avec son pantalon. Non, là j'abuse, sa tête d'alcoolo, de fumeur de pétard.
C'est un rigolo doublé d'un tocard. Moi, je te jette à l'eau, te brûle les ailes comme une icare. Je suis un cachalot, petit, tu n'es qu'un tétard. Espèce de sale con! Je t'emmène au dernier étage pour te jeter du haut du balcon. T'es trop moche, Darfen. Aucune fille de la salle ne voudrait toucher, même pas avec un bâton. Yo, yo, plus tard en clash, je rêve de devenir un grand gladiateur. Toi, t'as voulu me tester, franchement, t'as pas peur. En entrant, je fais le remake d'Hotshot, en faisant cuire une omelette sur le ventre à ta meuf. Larsen, même si t'es pas doué, je t'affronte. Parle pas de la meuf des autres, la dernière fois que t'as droité la tienne, tu as trouvé ma montre. On sait tous que t'es grand, mais ton arbre généalogique à ta chaîne, on n'y trouve que des glands. Comment t'expliquer? Je sais pas. Franchement, Larsen, personnellement, je sais pas qui t'es. À voir que t'es tellement grand devant ton miroir, tu vois juste un mec décapité. Attends, je finis ce deuxième round. Je te plie d'un doigt à la friseur. Je vends du shit à ta petite sœur. Après ce clash, on t'oubliera. Kevin McAllister. T'es un fantôme, un cancrelat. Je suis médium, je vais gagner, je parle aux forces de l'au-delà. Attendez, public, je vous le prouve. Ce soir, je fais de la magie, je vois l'avenir, je suis visionnaire. Dans 10 ans, Monteur Warner fera son entrée dans le dictionnaire. Acteur mineur dans les battles, néanmoins pensionnaire. Il sait ça le clash en janvier 2013, je suis son tortionnaire. Actionnaire dans la voyance, le foot et la finance. Ta défaite est évidente comme l'issue d'un Barça Lens. Mec, t'es trop prévisible. Comme un joueur du FC Metz qui tente un dribble. Si c'était le ballon d'or, tu serais Gourcuff, je serais Messi. Si c'était les rap contenteurs, je serais Jazzy et toi Pandore. Disons que je suis ça, un condor qui chasse une dinde, donc c'est easy. Monteur Warner n'est pas un dingue, c'est une victime de la punchline. Une victime de la vie, une victime de l'amour. Même les putes de Roumanie lui disent excuse, je passe mon tour. Le seul truc un jour qu'il est fourré se résume à un gâteau. Tout le monde l'appelle gros paysan tellement il s'est pris de râteau. Il aime beaucoup la chronambour et faire des freestyles bourrés. Mais dans le rap, gros, t'es comme Morsay, ton flow, on te l'a chouré. Die! Espèce de tête de chien! Le regard pose expressif. Je t'avoue, sur ta gueule, j'étais pas motivé d'écrire. T'es trop con, la scène! Même avec un miroir en plein soleil, tu pourrais pas réfléchir. Mais bon, c'est pas grave. Au final, tout le monde le voit. C'est toi qui vaut rien. Le succès, c'est moi qui l'obtiens. T'as un problème de malnutrition ou quoi? Tu fais 10 cm de plus pour 20 kg de moins. Yo, je vais même pas abuser, tu sais quoi? Yo, t'es un loser, t'es schizo, faut que tu consultes. Et ça, c'est pas cool. Si dans ta tête, t'es pas tout seul, c'est que t'as été conçu dans une partouze. Yo! Attends! Yo! Ta meuf me kiffe! Dans un mois, elle se tatoue la chatte! Monteur! Gotti a gagné, mais vous pourrez pas tous m'abattre! Toi, je te regarde, t'as pas de flou, ça se voit! Trompeur, si tu fais rire les filles, c'est qu'avec ta petite bite, tu leur chatouilles la chatte! Time! Monteur Warner a les yeux fragiles! C'est un geek! Il passe toutes ses nuits en ligne entre sa manette et son propre joystick. Un no-life qui collectionne les figurines des BZ, les cartes Yu-Gi-Oh, les râteaux avec les femmes. La seule fois où il déclara sa flamme, c'était à Clara Morgan, online. Alors il déprime, il sent seul, inutile, il pense au suicide, il se mutile. Il a essayé de se supprimer, cet abruti. Et je te l'ai dit tout à l'heure, quoi que tu fasses, il n'y arrivera pas, car il n'a pas de vie. Seul devant son écran, il rêve un jour d'être célèbre. Suspendu à ses lèvres, les fans se battent pour ses CD. Les femmes sont toutes comme possédées, décidées à mettre la main dessus. Monteur Warner est une grosse star, c'est le Booba du futur. Mais dans ce futur-là, Donnie S sera le président du Québec libre. Stunner, champion du monde de shadowboxing. En Somalie, l'obésité fera des victimes. Donc on y est, soyons fous. Jean-Marie Le Pen sera président des SOS racisme. Écoute, c'est la vie réelle. Tu n'es pas dans les cimes. T'as pas les textes de Medine, t'as pas le talent de Maître Gims. En fait,
T'es comme Vince dans la haine, tu crèves à la fin du film. Time. Time. Ouais. Ouais. Yeah, c'est Bad Sam, Staff RC, on est à la Punch League, ça se passe au luxe. Donc on est là pour représenter donc les battles. Big up à tout le staff ici de la Punch League qui fait le taf. Donc là je suis là pour juger le battle Monteur Honor, et la scène Lupin. Donc déjà Monteur Honor je l'avais jugé au Rap Contenders Est. Et par rapport au dernier battle que j'ai vu, déjà elle a progressé. Donc big up à lui. Ensuite, donc sur ce battle là, pour moi les deux MC étaient on va dire à égalité sur le premier round au niveau de la prestation. Monteur Honor était là avec le public, tout ça. La scène, il était plus posé, mais voilà, j'aimais bien son petit délire de raconter sa petite histoire, tout ça. Deuxième round, pareil, je trouve que le niveau était assez égal. Et le troisième, je le donne à un monteur, parce que bon, au niveau de la prestation, je trouve qu'il a plus ramené quelque chose que la scène qui plus, on n'arrivait pas à savoir où aller dans son histoire, tout ça. Donc voilà, donc 3-2 pour Monteur Honor. Big up aux deux MC, big up à la Punch League. Wesh, c'est Nikeka pour la Punch League édition 2, ici pour juger le battle de Monteur Honor contre Larcé Lupin. Moi, je donne mon vote à Larcé Lupin parce que j'ai bien aimé son style d'écriture. Ses vannes étaient moins faciles, plus recherchées que celles de Monteur Honor. Et donc, Monteur Honor, il avait une meilleure prestation, peut-être. À voir, quoi. Donc, Larcé Lupin, c'est tout. Trèfle 4, ALS Luxembourg, les gars. Alors un putain de big up à Gauthier, à Mad Max pour l'organisation, tous les gens autour. On est là pour juger le battle entre Monteur Honor et Larcène Lupin. Monteur Honor, beaucoup de punchlines, je le donnerai vainqueur sur le premier round. Sur le deuxième par contre, j'ai bien kiffé Larcène Lupin, je voyais un 1-1. Larcène Lupin m'a beaucoup plu, mais sur le troisième round, je suis obligé de donner Monteur Honor. Donc 2-1 Monteur Honor, Punch League Luxembourg, Trèfle 4, ALS, big up les gars. Ok, on est de retour avec la décision des juges. C'était encore une fois très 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 serré, un très très beau battle. Et la victoire revient 2-1 à Monteur Honor.